Vise-Reitór UNDIL esplika karta sirkulár universidade la banda estudante halo konferénsia imprensa kontra desizaun sosa kareta foun ba deputadu sira, maibé la autoriza atu halo iha universidade tanba fatin la sufisiente. Estudante sira husi Universidade Dili, UNDIL, segunda ne'e, halo konferénsia imprensa hodi kontra desizaun sosa kareta foun ho marka Prado ba deputadu sira, maibé universidade la autoriza estudante atu hala'o iha resintu UNDIL. Nune'e estudante sira lamenta ho desizaun ne'e, no konsidera reitór UNDIL bandu estudante sira halo konferénsia imprensa tanba ta'uk lakon kargu prezidente SN. Hatán kona-ba akuzasaun ne'e, Vise-Reitór UNDIL hateten, universidade la bandu estudante sira atu halo konferénsia imprensa, maibé la autoriza atu halo iha resintu universidade, tanba fatin la sufisiente no inkomoda prosesu aprendizajen. Estudante ne'e sidadaun nia direitu tomak, loos ka lae? Ne'e universidade ne'ebé mak bandu fali sidadaun atu halo ninia ezerse funsaun sidadaun, ne'e ita bele hatete katak universidade ne'e mós kontra lei. Loos ka lae, tanba ita-nia Konstituisaun nia RDTL ne'e garante tomak sidadaun hotu iha direitu de espresaun, liberdade para atu bele ko'alia. Só iha termu iha universidade ne'e, resintu universidade nia laran. Área arredores universidade ne'e labele, tanba ami tetu mós boot barak. Ami tetu primeiru, ema barak mós lakohi atu demo, ema atu halo nia funsaun. Dosente barak mós atu hanorin, funsionáriu mós atu halo nia servisu. I ema nia fatin espasu mós natoon. Tanba ne'e ami la iha, seidauk sai ami-nia prioridade para atu ko'alia kona-ba ida-ne'e. Tanba ne'e ami la iha universidade, imi asesu ba ami-nia karta rasik, ami-nia karta ne'e hatete dehan katak la autoriza atu halo kualkér atividade ne'ebé polítika, prátika ou asaun sira hanesan ne'e iha resintu universidade. Signifika katak iha fatin seluk sira direitu, sira bele bá halo. Maibé atu apoia no nome instituisaun labele. Agora, se dosente balu, ou estudante seluk, funsionáriu balu, mak iha nia ideia pesoál dehan katak hakarak apoia, ne'e normál, ne'e tanba ita hatete ohin ne'e katak universidade la iha orientasaun atu hatete dehan katak ema ne'e labele bá demo. La iha. Relasiona ho alegasaun husi estudante ne'ebé hateten, Vise-Reitór 3 tenta halo agresaun fízika no hateten, milísia nia oan ba portavós estudante Elezário Vila Nova, Francisco da Silva, enkoraja estudante sira atu prosesa tuir dalan legál. Ha'u la hatene, ko'alia tebes ka lae, ha'u mós labele dehan, ko'alia tebes ha'u mós dehan labele ko'alia, tanba ha'u hatete ohin katak ita só ko'alia evidénsia ba ita bele ko'alia, ha'u mós la barani atu bá ko'alia ne'e, maibé ha'u hatete dehan katak ami, no prinsípiu, la iha ema ida mak iha orientasaun para bá ko'alia ba ema sira hanesan ne'e, ko'alia ho linguajen sira hanesan ne'e. Se sira sente sira evidénsia, ha'u hatete ohin ha'u enkoraja sira, di'ak liu ne'e, di'ak liu tan dalan di'ak liu, bele la'o tuir nia dalan, se karik sira evidénsia, sira bele bá hato'o para bele prosesa. Karta sirkulár UNDIL nian ne'e hateten, bandu atu atividade polítika, prátika iha universidade ho objetivu atu garante pás no estabilidade iha universidade. Antes ne'e mós estudante universitáriu sira ezije Parlamentu Nasionál atu kansela sosa kareta foun ho marka Prado 65, maibé deputadu sira husi bankada governu defende tanba konsidera kareta sira ne'ebé uluk sosa kondisaun la di'ak ona. Orsamentu sosa kareta Prado 65 ba deputadu sira hamutuk tokon haat resin, osan ne'e aprova ona iha Orsamentu Jerál Estadu tinan 2025. Romualdo Neves, Simão da Costa, GMN.